everyone, welcome to Career Class. So, আজি আমাৰ daily current affairs video to আৰম্ভ কৰা আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে Career Class main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন or জুলাই so সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব right so আমাৰ Career Class এইখিনি package লৈ আনা হৈছে যত main stage series আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব at 7000 যত থাকিব 4 খনকৈ papers per set 4 খনকৈ paper থাকিব right আৰু the cherry on the top is that আপোনালোকে within 48 hours গুটে feedback খিনি লব পাৰিব right so আপোনালোকে কেনেকৈ test series টো লিখিছে কিমান attempt কৰিছে আৰু কি enhancementৰ প্ৰয়োজন গুটেখিনি feedback আপোনালোকে within 48 hours পাব লগতে mains guidance এটাও লৈ আনা হৈছে So, সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপোনালোকক nurture কৰা হ'ব 2 classes daily থাকিব আৰু 9000 ত আপোনালোকে এটো avail কৰিব পাৰে আৰু এটা combo package লৈ আনা হৈছে যত test series আৰু mains guidance আপোনালোকে পাব for 15000 right আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে but মই ethics বা international relations এনেকুৱা কিছুমান individual subject লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰতো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টস খিনি avail কৰিব পাৰিব লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লওঁ তেতিয়াও আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব for 4000 right so এই গুটি প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ যেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয় right যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি avail কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে right আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব ঠিক আছে অলৰাইট So, আজি আমাৰ ডিসকাশন সমূহ আমি আৰম্ভ কৰো আমাৰ প্ৰথম টপিকটো লোৱা হৈছে PIB পৰা Panchayati Raj Women Rule UN Side Event এটা ইম্পৰ্টেন্ট ডেভেলপমেন্ট হল এই যে ডেভেলপমেন্ট যেটো হৈছে সেই ক্ষেত্ৰত আমি আমাৰ এক্সামত যথেষ্টখিনি এৰিয়াত আমি দাঙি ধৰিব পাৰো ফৰ এক্সাম্পল women related যদি প্ৰশ্ন হদে PRI কেনেকা ৰোল প্লে কৰিছে ৰাইট তেতিয়া আমি দেখাব পাৰিম যে কেনেকে এতিয়া গ্লোবাল ষ্টেজত গৈ আমাৰ ইন্ডিয়ান women সকল যোন অলৰেডি PRI লগত এসোসিয়েট তেওঁলোকে তাত ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰিছে ৰাইট সো দেখিছে কিমান ডাঙৰ এটা লিপ লৈছে So women related প্ৰশ্নটো হুদিও থাকে GS পেপাৰ 1 তো হুদে তাতো আমি এনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান ডেভেলপমেন্টৰ কথা লিখি দিব পাৰো প্লাস এসে তো যদি women related কিবা প্ৰশ্ন হুদে তেতিয়া আমি এইটো এটা এৰিয়া দাঙি ধৰিব পাৰো alright so first current context to বুজো elected women representative of Panchayati Raj Institutions দেখিছে PRI participated in the United Nations Commission on Population and Development that is CPD 57 side event যেটো হয় that is localizing the SDG women in local governance in India lead the way at New York দেখিছে সো হেতু এটা ডাঙৰ ডেভেলপমেন্ট হৈছে আমি এই এৰিয়াটো কথা যথেষ্টখিনি প্ৰশ্নত আসতে দাঙি ধৰিব পাৰিম অলৰাইট সো ইয়াত বুজো যে স্টেপ ফাৰ্স্ট আমি বুজিম স্ট্যাটাস অফ ৰিজাৰ্ভেশন ফৰ women in Panchayati Raj Institution in India So, আমি তো সকলোৱে জানো যে Constitution 73rd and 74th Amendment Act mandated the reservation for 1/3 of seats for women in Panchayati Raj institutions and office of the chairperson at all levels of Panchayati Raj institution and the urban local bodies respectively right So, যেটো grassroots level decentralization কৰা কথা হৈছিল So, 73rd আৰু 74th amendment কি লৈ আনিছিলে PRIs আৰু municipalities লৈ আনিছিলে right আৰু তাতে 1/3 seats reserve কৰি ৰখা হৈছিলে মহিলাসকলৰ কাৰণে হয়নে So, hey 1/3 seats of ভিতৰত হেতু মনত ৰাখিব যে 33% যেটো seats থাকিব that should be reserved for scheduled caste and scheduled tribes দেখিছে so এটা ইকুইটি দিবলৈ চেষ্টা কৰিছে right সকলে যাতে আগবাঢ়ি আহিব পাৰে মহিলাসকল তেওঁলোক যাতে আগবাঢ়ি আহিব পাৰে গ্ৰাছৰ লেভেলতে যাতে আমাৰ ডেমোক্ৰেসি প্ৰসেছত এক্টিভলি পাৰ্টিসিপেট কৰিব পাৰে তেনেকা ভিজনত এইখিনি এস্টাবলিশ কৰা হৈছিল ঠিক আছে So 1/3 of the seats of the office bearers and chairpersons at all levels had to be reserved for women as well. So আমি দেখিছো মহিলাসকলক কেনেকৈ ৰিজাৰ্ভেশন দিয়া হৈছে right grassroots levelত বিশেষকৈ So এই ক্ষেত্ৰত মহিলাসকলৰ কি ৰোল আছে in the local governance এটো আমি যদি চাও আমি ইয়াত কিছুমান ডাটা পাইছো যেনে ধৰক over a million women across the India are elected members of around 2.6 lakh gram panchayat in the country দেখিছে 2.6 lakh gram panchayatot over millions of women are elected as members right so আমি এইখিনি তথ্যও দিব পাৰো আৰু এই মহিলাসকল যেহেতু আমি local governance integrate কৰিছো so তাৰ কি
এডভান্টেজেছ আছে যেনে ধৰক এডভোকেচি ফৰ উইমেন ইছ্যুজ যেতিয়া গ্ৰাছৰুট লেভেলতে মহিলাসকল এছ'চিয়েট হৈ থাকিব তেওঁলোকে গম পাই আছে যে একেবাৰে গ্ৰাউণ্ড লেভেলত কি কি অসুবিধা পাই আছে আৰু কেনেকৈ আমি এইখিনি এড্ৰেছ কৰিব পাৰোঁ ৰাইট ফৰ ডেট আমি দেখিছোঁ উইমেন ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ অফেন এডভোকেট ফৰ জেণ্ডাৰ চেঞ্চিটিভ পলিচিজ এণ্ড প্ৰগ্ৰেমছ এড্ৰেছিং ইছ্যুজ লাইক উইমেন হেল্থ এডুকেশ্যন sanitation and livelihood opportunities right যেতিয়া মহিলাসকল এই গ্ৰাছৰুট লেভেলতে এছ'চিয়েট হৈ থাকিব তেওঁলোকেতো গম পাইছে আটাইতকৈ তলত যিখিনি অসুবিধা হয় sanitation হয় ৰাইট পানীৰ কথা আছে women health আছে হয়নে এনিমিয়া ইত্যাদি হয় সেই গোটেইখিনি এড্ৰেছ কৰিব পাৰিব সো পলিচি ইণ্টাৰভেনশ্যনত বহুত ক্ষেত্ৰত তেওঁলোক ইনফ্লুৱেঞ্চ কৰিব পাৰিব so their presence ensures that the concern of women and marginalized communities are prioritized in the local development agendas দেখিছে একেবাৰে তলিৰ পৰা আচলতে the bottom up approach হৈ পৰিব right so এইটো এটা ডাঙৰ এডভান্টেজ হয় য'ত মহিলাসকল যদি লোকেল গভৰ্নেন্সত এছ'চিয়েট হৈ থাকে দ্বিতীয়তে ডিচিজন মেকিং very important so women participation in the local governance has facilitated decision making process that are more inclusive and reflective of diverse community needs very important so he যেহেতু প্ল্যাটফৰ্ম এটা দিয়া হৈছে তেওঁলোকক ৰিজাৰ্ভেশনো দিয়া হৈছে হে অনুসৰি হি মহিলাসকল আগবাঢ়িব পাৰিছে ৰাইট so যেতিয়া তেওঁলোক আগবাঢ়িব পাৰিব যেহেতু তেওঁ মেম্বাৰ্ছ হ'ব পিআৰআই ক্ষেত্ৰত so কি হ'ব তেওঁলোকৰ কিছুমান ডিসিশন মেকিংত যথেষ্টখিনি অৰিহণা থাকিব তেওঁলোকৰ নিজৰ ভিউজ ইত্যাদিও দিব পাৰিব so হেতু এটা ডেমক্ৰেটিক ইনক্লুসিভ হৈ পৰিব ৰাইট ইনক্লুসিভ ডেমক্ৰেটিক প্ৰসেস হৈ পৰিব so এইখিনি কথা আমি ক'ব পাৰো so they contribute to policy formulation দেখিছে policy formulation যথেষ্টখিনি তেওঁলোকৰ অৰিহণা থাকিব budget allocationৰ ক্ষেত্ৰত implementation of welfare schemes at the grassroots level very important right that's why we gone about community development so women in local governance play a crucial role in driving community development initiative including infrastructure development environmental conservation and social welfare program very important so mohila hokol jitia APRIs logot joito hoi thake so most importantly environmental conservation যথেষ্টখিনি অৰিহণা provide কৰে right কাৰণ তেওঁলোক যেহেতু aware হৈ থাকে আৰু decision making ক্ষেত্ৰটো তেওঁলোক আখাৰিত থাকে ৰাইট সো এনভায়ৰনমেন্টাল কনজাৰভেশ্যন আৰু মই যেতিয়াই কৈছো মহিলাসকল যেতিয়া নামি আহে সো এনভায়ৰনমেন্টাল কনজাৰভেশ্যন কৰাত বহুতখিনি সহায় হৈ পৰে ৰাইট সো আমি জানো যে বহুতখিনি পিআৰআই সকলো জড়িত হৈ আছে এনভায়ৰনমেন্টাল কনজাৰভেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত ৰাইট লগতে ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপমেন্ট হে ৰাস্তা পদলি ইত্যাদি নাই সো এই ক্ষেত্ৰত ৰাস্তা পদলি আনাত যথেষ্টখিনি তেওঁলোকৰ অৰিহণা থাকে ৰাইট তেওঁলোকে মাত মাতিব পাৰে যে কেনেকুৱা অসুবিধা তেওঁলোকে ফেস কৰি আছে ৰাইট সো ভেহিকলছ ইত্যাদি নাথাকে যাতায়াতৰ কাৰণে যেতিয়া এইখিনি কথা মাত মাতে তেতিয়া সেইখিনি সুবিধা কৰি দিয়াত সহায় কৰে right আৰু লগতে social welfare programs to আছে that's why empowerment and social change so through their participation in the local governance women gain leadership skills he যেতিয়া একেবাৰে তলিত তেওঁলোকে গৈ কাম কৰিব so সেইখিনি কাম কৰিলে কি হয় leadership skill এটা বিল্ড আপ হয় right এটা কনফিডেন্স পায় তেওঁলোকে এটা capacity building হৈ পৰে right so যেতিয়া তেওঁলোকে leadership skills confidence and a platform to change traditional gender roles and stereotypes যে এটা prejudice থাকে কিছু সংখ্যক মানুহৰ যে মহিলাসকল এইবিলাক কামত নোৱাৰিব কোট পাৰিব এইখিনি কৰিব ঘৰ সম্ভালিব লাগিব এইবিলাক কৰিলে নহব ৰাইট এনেকুৱা এটা পাৰসেপশন থাকে হে জেন্ডাৰ স্টেৰিঅটাইপটো ভাঙি তেওঁলোকে এনেকুৱা লিডাৰশিপ স্কিলছ আৰু ইত্যাদি এখিনি গঠন কৰিব পাৰিব ৰাইট আৰু আমি দেখিছো কিছুমান পঞ্চায়তী ৰাজ ইনষ্টিটিউচন যত women সকল জড়িত হৈ আছে বহুত ভাল পাৰফৰ্ম কৰি আছে right so their presence inspire other women and girls to actively engage in civic and political process leading to broader social empowerment and gender equality দেখিছে সবৰে মাল্টিপ্লাই ইফেক্ট থাকে এগৰাকী মহিলা যেতিয়া ওলাই আহে তেওঁ দেখি আন সকলো ওলাই আহিব ৰাইট সো তেনেকৈ আসলতে এটা গুটে কমিউনিটি বিল্ড আপ হ'ব যোনে ফস্টাৰ কৰিব বিচাৰে গুডনেস ইন দ্য area right so logote women members of gram panchayat can address the program of exclusion of the poorest women by reaching services to women working in brick kilns poultry farms plantations sugarcane harvesting groups and other migrant groups dekhise so iman khini role play kore mohila hakole jitia teolok local governance logot joito hoi thake কিন্তু এটা কথা হল যে বহুতখিনি চ্যালেঞ্জেসও তেওঁলোকে ফেস কৰে যেনে ধৰক patriarchal attitudes যেহেতু মই কৈছো এটা জেন্ডাৰ স্টেৰিঅটাইপ কিছুমান থাকে আৰু কিছুমান সমাজখন যেহেতু
patriarchal হয় তেওঁলোকক totally he potential খনৰ পৰা আঁতৰাই দিয়া হয় so deep-rooted patriarchal attitudes often undermine the authority and decision making capabilities of women in panchayat right so he এটা ego আহি যায় male ego এটা আহি যায় এই কেনেকে হে decision টো ল'ব পাৰিছে যদিও হে decision টো এটা positive দিশত গ'লহেতেন কিন্তু যেহেতু হে মহিলা গৰাকীয়ে বনালে সো কি হৈ পৰে এটা মেল ego টোৱে হেখিনি একসেপ্ট কৰিব নিবিচাৰে ৰাইট সো তেনেকে কি হৈ পৰে তেওঁলোকৰ পটেনশিয়াল টো মিট নহয় সেই কাৰণে আমি দেখিছো সৰপঞ্চপতি যেটো সিস্টেম যেটো এই সিনড্ৰমটো আমি দেখো যে ঠিক আছে ৰিজাৰ্ভেশনৰ সহায় লৈ মহিলাসকলেটো নিজৰ স্থানখিনি লৈ লৈছে ৰিজাৰ্ভ কৰি লৈছে বাট হেখিনি আসলে প্ৰক্সি হিচাপেহে আছে হে মহিলা গৰাকী তাৰ আৰত তেওঁ হাজবেণ্ড বা তেওঁ হহু দেউতাক হক বা তেওঁ দেউতাকে হক হেখিনি গুটে পঞ্চায়ত ৰাজ সিস্টেমৰ যিখিনি কামখিনি কৰিব লাগে হেখিনি হে মেল counterpart কৰি আছে right so এনেকুৱা ধৰণৰ দেখা পোৱা যায় so even after getting elected most of their work in panchayat is done by their husband sarpanchpati system বুলি কোৱা হয় so হেটো এটা ডাঙৰ ইস্যু when we talk about women role in local governance right so এইখিনি কথা আমি দাঙি ধৰিব লাগিব লগতে capacity building constraints to আছে so majority of women representative enter into public life for the first time ঠিক আছে to more and to not have enough knowledge and skills to handle affairs of panchayat so ji hetu telok eta matrix ot thake teloke horupa ডাঙৰ দিখল কৰি আহিছে বা তাso বিয়া হৈ এখন ঘৰত গৈছে so হেখিনি কামতে তেওঁলোক ব্যস্ত থাকে তেওঁৰ বাহিৰো যে এখন পৃথিৱী আছে তাৰ বাহিৰটো যে এনেকুৱা কিছুমান কাম কৰিব পাৰে কি কৰিব পাৰে হেখিনি এটা তেওঁলোকৰ এক্সপেৰিয়েন্স নাথাকে ৰাইট সো যেতিয়া তেওঁলোক ৰিজাৰ্ভেশন থ্ৰু বাৰো পাই গল কিন্তু তাৰ পাছৰ কামখিনি কেনেকৈ হ্যান্ডেল কৰিব যদি তেওঁলোকৰ প্ৰপাৰ এক্সপেৰিয়েন্স নাথাকে ৰাইট সো হেখিনি এটা অসুবিধা আহি পৰে দ্যাট ইজ ক্যাপাসিটি বিল্ডিং কনস্ট্ৰেইনটস সো ট্ৰেইনিং এনেকুৱা নহয় যে সৰকাৰে ট্ৰেইনিং দিয়া নাই সৰকাৰে ট্ৰেইনিং কন্ডাক্ট কৰিছে right but training programs conducted by government training agency are unable to cover all elected representative in time right eta সময়তে সবকে কৰাটো ইমান পসিবল নহয় সো হেতু কিছুমান কনস্ট্ৰেইনটস আছে লগতে আমি দেখিছো violent opposition so women may face more resistance from the community if they want to take bold steps right কিছুমান যদি নাৰী সকলৰ কাৰণে যদি কিবা পজিটিভ ষ্টেপ ল'ব বিচাৰিছে হেতু এটা bold step যদি হয় হয়নে সো তাৰ পৰা তেওঁলোকে নাকচ পায় ওচৰ হেখিনি এটা ৰেজিস্টেন্স ফেস কৰিব লগা হয় হয়তো বহুতখিনি ভায়োলেন্সৰো তেওঁলোক শিকাৰ হ'ব পাৰে ৰাইট সো দে আৰ সাবজেক্টেড টু ভায়োলেন্স এন্ড পাৱাৰফুল এলিমেন্টস ইন দা সোসাইটি সো হেখিনিও আহি পৰে ৰাইট এটা থ্ৰেটেনিং এটা আহি পৰে লগতে সোশ্যাল স্টিগমা আৰু ডিসক্ৰিমিনেশন তো আছে সো women in panchayat may face social stigma and discrimination based on their gender right আমি মই যেহেতু কৈছে এটা প্ৰিজুডিস থাকে কোটনো কৰিব পাৰিব এনেকুৱা এটা মানসিকতা থাকে সো সেই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকক অকমান বাধা সৃষ্টি কৰে লগতে this can manifest in various forms such as exclusion from decision making right process harassment and disrespect from the male colleagues and community members so এনেকুৱা বহুত তেওঁলোকে ফেস কৰে কিছুমান ডকুমেন্টাৰী চাইছো তাত দেখিছো বহুত সাংঘাতিক ধৰণৰ এনেকুৱা ধৰণৰ ইনস্টেন্স বিলাক তেওঁলোকে ফেস কৰে harassment হয় disrespect কৰা হয় right so এইখিনি কিছুমান গ্ৰাউন্ড ৰিয়েলিটি হয় গ্ৰাউন্ড চ্যালেঞ্জেস হয় লগতে balancing multiple roles হৈ পৰে so women in panchayat often have to balance their responsibility dual responsibility হয় নিজৰ ঘৰত নিজৰ পৰিবাৰ থাকে নিজৰ লৰা ছোৱালী থাকে তেওঁলোককো চাব লাগিব প্লাস বাহিৰৰ কামখিনি কৰিব পাৰিব লাগিব ৰাইট ঘৰত হে এটা যে কোঅপাৰেচনৰ প্ৰয়োজন যে বা বুৱাৰীজনী আছে তুমি ওলাইছো বাকি লৰা ছোৱালীক আমি চাম এনেকে হহু দেতা হহুৰ মাকে হয়তো নকবও পাৰে হয়নে সো তেনেকুৱা এটা overburden হৈ পৰে so with their roles as caregivers and homemakers যে ভাত কোনে ৰান্ধিব ইত্যাদি এনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান issues আহি পৰে so this dual burden can be overwhelming and may affect their ability to fully engage in panchayati raj activities right আৰু এইখিনি আসলে এটা সাৰ্কেলত গৈ থাকে যেতিয়া কব যে ইমান কাম হৈ গৈছে মই এটো নোৱাৰিছো তেতিয়া মানুহে মইটো কৈছলে কেলেনো যাব লাগে পঞ্চায়তী ৰাজ এক্টিভিটিজত ঘৰত থাকিব লাগে ৰাইট সো তেনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান ফেস কৰিব লগা হয় আৰু এটা কথা যে কাষ্ট সিস্টেমৰো শিকাৰ হয় সো এখন গাঁৱত বিভিন্ন ধৰণৰ কমিউনিটিজৰ মানুহ থাকে হয়তো কিছুমান ভাল উচ্চ শ্ৰেণী কিছুমান হয়তো এসসি এসটি সো যেতিয়া ৰিজাৰ্ভেশনৰ থ্ৰু এসটি এসটি মহিলাসকল PRIত এসোসিয়েট হৈ পৰে সো তেওঁলোকৰ যেহেতু আমি দেখিছো কিছুমান জায়গাত কাষ্ট সিস্টেমৰ বহুত বেছি প্ৰিভেলেন্স আছে এই যেতিয়া SC ST পৰা কোনবা আহিলে তেওঁলোকে হেখিনি মানি লবই নোৱাৰে
right? So tar foloto ami dekhisu bahut khini okhubida hi pore. So hierarchical caste system in rural India makes it difficult for women from SC or ST communities to work independently and effectively. So these are some of the challenges, right? So ami jotesto khini discuss korilu, ketaman handy koi rakhok, mainsor joti hude ekhini kotha dangi dhoribo paribo. So ek khetrot ami ki koribo paru, right? So এই আৰ্টিকলটোত কিছুমান কথা কোৱা হৈছে কেনেকৈ আমি মহিলাসকলৰ participation enhance কৰিব পাৰো in gram sabha. So involvement of women self help groups, so SHG group সকলক integrate কৰা কথা কৈছে. So encourage participation of women SHG in gram sabha. So SHG can serve as a platform for women to voice their concerns and issues effectively, right? So integrate কৰিব কোৱা কৈছে, involvement কৰিব কৈছে, এইখিনি কথা handy koi rakhok, ami ekhini measures ot kobo parim. There's a special gram sabhas for women. So some states like Karnataka have introduced special gram sabha exclusive for women. So this assembly provide women with dedicated space to raise their issues directly to elected panchayat members and field officials. So enoka dhonor kisiman model ami adopt kobo paro, right? So monot thoi dibo je Karnataka enoka dhonor model kisiman ase jete special gram sabhas for women. So similar kind of model can be adopted in other states as well. Types of utilization of contemporary tools very important karon jiman ami dekhisu tibro gotit gote prithibikon holoni hoi ase, right? With the advancement of technology. So jiman asote holoni hobo amiu logote নিজেকো holoni koribo lagibo. Joti ami agor poddhotite thako ami tate thaki jam. So employ modern tools such as data visualization hawk, text to speech hawk and smartphone application. Very important, right? Karon ami dekhisu eblak use koile telokor jikhini kaam kora jothesto khini streamline hoi pore, bahut khini telokor subidha kori die, right? And these tools can simplify and make key information accessible to all, including semi literate or illiterate women members, right? Aru eta dekhisu jetu issue ase, most of the women are not literate, right? So tat jodi kiba english ot kiba ekhon notice ahise ba hindi te ahise telok jetu buji na pae bhalke pohibo nware hekini okhubida ahi pore, ba jetia enoka dhonor technology hohai lo teloke interpret kobo paribo je o ki koise, so telok jothesto khini hohai hoi poribo. So it will facilitate communication and engagement in gram sabhas, ensuring inclusivity and transparency in decision making processes. ঠিক আছে? এটা চাওক আমি যেহেতু কৈছো বিশ্ব দৰবাৰত তেওঁলোক আমাৰ ভাৰতৰ মহিলাসকল যোন PRI লগত এছ'চিয়েট তেওঁ গৈ ষ্টেজত স্পিচ ইত্যাদি দিছে। সো যেহেতু তেওঁলোক পাৰ্টিসিপেট কৰিলে তাৰ কি আমি আসলতে পার্সপেক্টিভ দেখিব পাৰো, রাইট? কি এডভান্টেজেস হ'ব পাৰে। সো পার্টিসিপেশন অফ ইলেক্টেড women representative of Panchayati Raj Institutions in global events like CPD 57 side event of New York enhances women participation in local governance by increasing visibility. দেখিছে যে আমাৰ ভাৰতৰ এই grassroots levelত থকা মহিলাসকল তেওঁলোক হে globally, right, represent koise. So it will raise their profile globally, right? Ita ama PRI mohilahakolok globally manuhe gom pabo, boosting confidence and encouraging greater involvement in local governance. Ita je ei mohila goragi goise teong dekhi to baki PRIs thoka mohilahakolo okoman holo influence hobo, right? So teoloke aru bhal kaam koribo bisaibo aru mohilahakol actually integrate hobo bisaibo, right? So hetu eta bhal podokkhep hol. Ditiyote ami diso knowledge sharing, so offers opportunities to learn from international best practices, right? So eta bhal opportunity ta pabo je keneke aru ami bhal practice homo anibo paro, which can be applied to improve local governance strategies. Logote network opportunities very important. যেহেতু হে গ্লোবাল প্ল্যাটফর্ম এখন পালে, so it will facilitate connection with policy makers and experts, fostering collaboration, support for women empowerment initiative, right? So capacity building to hoise, so empowers women leaders by increasing their understanding of global development agendas and advocacy skills. So advocacy platform eta hoi poise provide a platform to advocate for resources and support gender responsive policies programs at the local level, very important. Plus যেহেতু আমি কৈছো SDG goal to keneke local level loke joa hoise, right? So gutekhini তথ্য আমি কব পাৰো যেতিয়া women related কিবা প্ৰশ্ন হদে with respect to PRI আপোনালোকে definitely এই development কথা mention কৰিব পাৰিব, ঠিক আছে?
Alright, so based on this topic, at a mains perspective, প্ৰশ্ন লৈ অনা হৈছে assess the significance of women's participation in local governance through PRIs in India. Discuss the key roles and responsibility undertaken by elected women representatives and analyze how their presence contribute to more inclusive and responsive decision-making, community development, and social empowerment in the grassroots level. So, the 15 marks of question hoy. Within 250 words, আপোনালোকে practice কৰি চাব পাৰে. Moving forward, our next topic to loa hoise the Assam Tribunal opera. EC initiates steps to counter circulation of fake news. Eta important topic hoy, so directly আপোনাক নুহুদিবও পাৰে, but যেহেতু মই বাৰে কৈ আছো এই বছৰ ইলেকশন প্ৰসেস হোৱাৰ কাৰণে পেপাৰখন যেতিয়া খুলে, ৰাইট, যি কোনো পেপাৰ যদি আপোনালোকে খুলে ইলেকশন ৰিলেটেড এটা হলো এটা কিবা টপিক পাবই, ৰাইট। সো যেহেতু আজিকালি দেখিছো টেকনলজি বিলাক ইমান এডভান্স হোৱা পা AI হোৱাৰ পৰা, ৰাইট, বহুতখিনি ফেক নিউজ সাৰ্কুলেট হৈ থাকে, ৰাইট। সো সেই ক্ষেত্ৰত নিয়ন্ত্ৰণ কৰিবই ইসিয়ে এনেকুৱা ধৰণৰ পদক্ষেপ লৈছে। সো আমি এইখিনি কথা ক'ব পাৰো, হয়তো এনেকুৱা প্ৰশ্ন সুধি দিব পাৰে AI ৰোল ইন ইলেকশন প্ৰসেস, ৰাইট, বাট হয়তো এসেটো সুধি দিব পাৰে, তেতিয়া আমি কাউন্টাৰ কৰি ক'ব পাৰো যে ইসিয়ে কি ইনিশিয়েটিভ লৈছে টু কাউন্টাৰ সাচ সাৰ্কুলেশন অফ ফেক নিউজ। Alright, so current context to bujo, recently the Election Commission introduced a myth versus reality segment on its official website. So apnalake goleo sabo paribo je official website to jodi check kore dekhibo myth versus reality eta segment anise, jodi kiba fake news ityadi paise ta teloke dhuniyake dekhai dibo je ground reality ki hoy. Alright, so yar bikhoy jodi sao ami gom pam, due to the prevalence of rumors and misinformation on social media platforms, the Election Commission introduced a myth versus reality segment on its official website. Dekhise enake myth versus reality. So this segment aims to counter rumors and clarify EC's stance on various issues during the ongoing election process, right? So election processes je ekebare fair hoy ase, transparent hoy ase, right? So he khetto jodi kisman rumors ba social media platformot ami jodi dekhum কোমাই যদি প্ৰপাগান্ডা ইত্যাদি লৈ আনিছে, সো কি হে ক্ষেত্ৰত ইসি এটা ক্লিয়াৰ স্টান্স লৈছে, তেওঁলোকে একদম গ্ৰাউন্ড ৰিয়েলিটি দেখাইছে, বুল মিথ হয় নে ৰিয়েলিটি হয় গোটেখিনি দেখাবলৈ যত্ন কৰিছে, ৰাইট। সো এনেকে তেওঁলোকে ফেক নিউজ সমূহ কাউন্টাৰ কৰি আছে, ৰাইট। So here objective homo ki hobo. So the EC aims to promote transparency, accuracy and responsible communication by adding this segment. This is responsible communication. Eto monot rakhibo. So jeta election commissioner proshno joti hude kenake election commissioner democracy conduct kori ahise. So ei khetrot enoka dhoronor development kothao apnaloke mention koribo pare, right? So the goal is to combat the dissemination of false information primarily spread through social media platforms, right? So it was objective. It is যেহেতু election commissioner কথা আহিছে, so পটককে আমি brush up কৰি লওঁ election commissioner কথা. So the Election Commission of India is an autonomous constitutional authority responsible for administering union and state election process in India. ঠিক আছে, so তেওঁলোকক এই দায়িত্বভাৰ দিয়া হৈছে যে তেওঁলোক গোটেইখিনি সমগ্ৰ এডমিনিষ্ট্ৰেট কৰে ইউনিয়ন বা ষ্টেট ইলেকশ্যন প্ৰসেছ হওক। So kita establish kora hoisile, it was established in accordance with the constitution on 25th January 1950 aru he karone ami 25 January dinakhon National Voters Day hisabe udjapon koru, thik ase। aru jodi election commissioner secretariat to ami sao, it is located in New Delhi, hetu monot rakhibo। aru the body administers the election of Lok Sabha, Rajya Sabha and state legislative assemblies in India and the offices of the president and the vice president in the country. দেখিছে এইখিনি কিন্তু ক্ষুদ্ৰ ডিটেইলস বহুত ইম্পৰ্টেন্ট মনত থব, যেহেতু UPSC প্ৰিলিমছ আহি আছে, সো এই গোটেইখিনি মাইনিউট ডিটেইলস বিলাক জনা ভাল। আৰু এটা মন কৰিবলগীয়া কথা, it is not concerned with the elections to panchayats and municipality in the states, right? So states or যিখিনি PRIs ho municipality hok এইখিনি কিন্তু Election Commission of India conduct নকৰে। For that the Constitution of India provides for a separate state election commission, right? Separate state election commission থাকে, তেওঁলোকে conduct কৰে যিখিনি panchayat বা municipality election হক, right? আৰু constitutional provisions সমূহ যদি আমি চাওঁ very important from prelims point of view, ঠিক আছে। next year জুনে APSC দিব তেওঁলোকৰ কাৰণেও important হয়, আৰু এই বছৰ জুনে UPSC appear কৰিব prelims তেওঁলোকৰ কাৰণেও important হয়। যিহেতু part 15
of our constitution that jot ase article 324 to 329, right? Ekhini deal kore with the election commission. All right, so it deals with the elections and establishes a commission for these matters. So yet guti ami bujibole chesta korim article 24 e ki koise to article 29. So article 24 e koise superintendence, direction and control of elections to be vested in a election commission, right? Article 325 e ki koise no person to be ineligible for inclusion in or to claim to be included in a special electoral roll on the grounds of religion, race, caste or sex, right? Eblakor bhitti kori kaku ami include ba exclude koibo nwaru, thik ase? So ekhini monot thobo. So article 326 e ki koise election to the House of the People and to the legislative assemblies of the state to be based on the adult suffrage. Very important. So article 327 e koise power of parliament to make provisions with respect to elections to legislatures, right? Or article 328 e ki koise power of legislature of a state to make provisions with respect to elections through such legislature. Or article 329 e koise bar to interference by court in electoral matters. Very important. Etu hoito UPSC by APSC prelims or hudi dibo pare, thik ase? So ekhini kintu prelims perspective bahut important hoy. All right, so composition of kotha jodi ami sao, originally our commission, it had only one election commissioner, but after the election commissioner amendment act of 1989 it was made a multi-member body, right? Agote ami diso kol ejone byakti asile chief election commissioner, tapiso amend kora hoisile in the year 1989, tapiso ami diso eta multi-member body hol, right? So election commission shall consist of the chief election commissioner jito CEC hoy, and such number of election commissioner if any as the president may form time to time fix, right? That means agent chief election commissioner thakibo, tahar logot aru keijon members lagibo hetu kintu siddhanto kar osot ase president osot. Teo jodi bhabise aru ejon proyojon titia hoyto etia jehetu tinijon ase aru ejon bahai dibo pare, right? So ei gute khini president decide koribo. Kintu bortoman jodi ami sao, presently it consists of CEC and 2 election commissioners, thik ase? So at the state level the election commissioner is held by the chief electoral officer, right? So aji dinot ami jodi sao, chief election commissioner hoise Rajiv Kumar aru dujon ke election commissioner, that is Dr. SS Sandhu and Gyanesh Kumar, right? Okoman controversy hoi asle jehetu apnaloke gom paise chief election commissioner resign loisile, right? Election conduct kora kedimanor dino agote. So eketo ako notunke gothon kora hoise Rajiv Kumar hoise present chief election commissioner, thik ase? Now based on this topic eta prelim specific proshno loena hoise aru eto UPSC 2017 sonot hudisile, thik ase? So yar hudhotor to amak comment section janabole napa hoibo. Moving forward, our next topic to loa hoise the Hindu pora opposing forces unit. So enoka topic like direct nuhudibo pare, right? Kintu dhorok mains perspective GS paper 3 defense ityadi kotha jodi hude ba give a outline of Indian defense mechanism ba defense system to kenoka hoi ase. So hei khetrot ami enoka dhonor kisman development kotha ullekh koribo paru, thik ase? Current context to hoise Indian army is reportedly in the process of establishing a new unit, right? A notun unit teloke establish koibo called opposing forces, it is shortened of 4 blue koa hoy, right? Opposing forces. So aim at simulating adversarial roles during military exercise and war game training. So jito war game training hoy ba military exercise khetrot hok aru besi dynamic banabo, right? Real nisina teloke eta scenario create koribole chesta koribo যে কেনেকে হটু দেখে কেনেকে হয়তো আমাৰ অ্যাটাক কৰিব পাৰে, তেনেকে অ্যাটাক কৰিলে আমি কেনেকে আগবাঢ়িম, ৰাইট? সো তেনেকুৱা ধৰণৰ এটা সিনাৰিও বনাব। সো এই ক্ষেত্ৰত আমি ক'ব পাৰো যে আমাৰ মিলিটাৰী এক্সাৰসাইজ হওক বা ওয়াৰ গেম ট্ৰেইনিং হওক বহুত বেছি ডাইনামিক হৈ যাব, ৰাইট? So about the opposing forces of kotha jodi sao, it is a military unit tasked with representing an enemy. Dekise moi koiso hotu dekhon dore jeneke teolokor army hokol ba teolokor
ট্ৰুপছ সকলে আমাক কেনেকৈ এটেক কৰিব সেই যেনেকৈ এটেক কৰিলে আমি কেনেকৈ এটেক কৰিম ৰাইট সেই গোটেই এটা গ্ৰাউণ্ড ৱাৰ জোন নিচিনা হৈ পৰিব চ' ইউজুৱেলি ফৰ ট্ৰেইনিং পাৰ্পজ ইন দ্য ৱাৰ গেম চিনেৰিয়ছ ৰাইট এটা ৱাৰ গেম চিনেৰিয়ছ বনাই লোৱা হ'ব দি কনচেপ্ট অফ ফ'ৰ যিটো অপ'জিং ফ'ৰ্চেছ ইজ নট নিউ যে অকল এই যে ছিষ্টেমটো য'ত অনা হৈছে সেইটো এতিয়া একেবাৰে নতুন নহয় সেইটো বেলেগ কাণ্ট্ৰিত অলৰেডি ইউজ কৰি আছে যেনে ধৰক ইউনাইটেড ষ্টেটছ এতিয়া চিমিলাৰ ধৰণৰ মডেল আমাৰ ভাৰততো এতিয়া এষ্টাব্লিছ কৰা হ'ব ঠিক আছে so role of OPFOR hobo the proposed OPFOR unit will be formed for existing military units and will mirror the weapons operating methods and tactics of potential adversaries right je kenoka hobo pare etu eneki dhonor teoloke ahibo pare tenekeu ahibo pare right so tenoka situation ta teoloke create koi lobo aru teneki teloke training koribo right it aims to provide regular troops with scenarios closely resembling actual wartime condition dekhise ekebe closely resembling actual wartime condition and traditionally military exercise divide participating troops into blue land and red yellow land with the latter representing adversarial forces so the introduction of OPFOR is expected to democratize this training allowing all participating troops to gain first hand experience during on ground exercise নহবা তেওঁলোকে গমেই নাপায় ঠিক আছে আমি তো পুৰা ট্ৰেইনিং কৰি আছো এনেকৈ কৰিম তেনেকৈ কৰিম কিন্তু একচুৱেল যিখন ৱাৰ জোন হয় totally different হৈ যায় right তাৰ এক্সপেৰিয়েন্স totally বেলেগ হৈ যায় সো তেওঁলোকে যেহেতু ফাৰ্স্ট হ্যান্ড এক্সপেৰিয়েন্স এটা পাই যাব তেওঁলোকৰ এটা ধুনীয়া আইডিয়া হৈ যাব যে কেনেকৈ কি হ'ব আৰু কেনেকৈ এটেক কৰিব লাগিব ৰাইট সো হেতুত আমি ক'ব পাৰো যে আমাৰ মিলিটাৰী এক্সাৰসাইজ সমূহ আৰু বেছি ডাইনামিক হ'ব ৰাইট অফৰৰ কথা আপোনালোকে মেনশন কৰিব পাৰে সাউ যেহেতু বাৰে বাৰে আমি দেখিছো চাইনাৰ লগত আমাৰ ষ্টেণ্ড অফ ইত্যাদি হৈ আছে ৰাইট সেই ক্ষেত্ৰত হয়তো কিবা প্ৰশ্ন আহিবও পাৰে কেনেকৈ আমাৰ ভাৰত তৈয়াৰ হৈ আছে টু ফেচ এনি কাইণ্ড অফ এডভাৰ্চিটিজ সো military wise security wise আমি ক'ব পাৰো যে with OPFOR exercise তেওঁলোক একেবাৰে ৰেডি হৈ আছে ৰাইট সো তেনেকৈ আমি ইউজ কৰিব পাৰো ইতিয়াৰ পৰা আপোনালোকে আমাৰ ভিডিঅ'ছবোৰৰ PDF সমূহ লাভ কৰিব পাৰিব আমাৰ কেৰিয়াৰ ক্লাছৰ WhatsApp চেনেলটোত গৈ আৰু WhatsApp চেনেলটোৰ লগত জড়িত হ'বলৈ এই ভিডিঅ'টোৰ তলত যেটো ডেসক্ৰিপচন বক্স আছে তাতে এটা লিংক প্ৰভাইড কৰা হৈছে সেই লিংকটোত ক্লিক কৰিলে আমাৰ লগত আপোনালোক জড়িত হ'ব পাৰিব আৰু তাতে exam related বিভিন্ন ধৰণৰ PDFs সমূহ এভেইল কৰিব পাৰিব ঠিক আছে অলৰাইট সো এইখিনি আছিল আজি আমাৰ টপিক সমূহ আই হোপ ইট ইজ বেনিফিশিয়াল আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ফিডব্যাক বা কিবা ডাউট থাকে আমাক কমেন্ট সেকশনত দিবলৈ নাপাহৰিব টিল দেন বাই বাই